Balita ko, na car wash na to si Sien eh. Sien. Let's see. Wow. Makinis. Maganda ang kutis ni Sien. Wow, ang bango. Ang bango ni Sien. Uy, aba. At meron pang cover. Wow. Wow. Ang bango ah. Guwapito ah. Guwapito si Sien na. Tingnan nga natin sa likod. Oh. Guwapito si Sien na. Let's see. Wow! Ayan o. May cover pa si Sien. Yeehaw! Yan po si Sien. Thank you, Lord. Thank you, Father. Guwapito na ulit.